Mushana Productions. Omwana w'obwengye, omwana w'obwengye, yaaruga aha ishomero akahika omuka, naakora emirimo ayamba abazaire be. Naataha amaizi nkanye omwana w'obwengye, naashenya enku n'obundi aza kuriisa, akama ente, ayozya ebintu, ayerera embuga. Omwana w'obwengye naayamba abazaire be. Nyowe naaruga aha ishomero, naataha amaizi, ndiyo ninza kuteeka, nyambe abazaire bangye. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye, ogyende kurungi. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye, ogyende kurungi. Baana bangye, mukurukeyo aha ishomero, mwebare okwega, kandi obwegyese n'ekintu ky'amaani. Bambe mushome, mube ab'amaani. Omutima gw'eihanga n'education, baana mbagambire eihanga niryenda abeegire. Nenki Nayebare, tobwenda kuza aha ishomero? Aha, nibenda kwozya Kamariza. Yaakora ki? Tikiriho. Kyo imuka tuze kumureeba, imuka. Imuka. Iwe mukazi we! Iwe mukazi we! Tori maama murungi, toine mbabazi, omwana noyenda kwosya owaki Kamariza? Iwe kaara ka Kasimari, noyenda kummanyira nka sho na nyoko? Eriizooba kankumanyire, omwana noyenda kwosya owaki? Wakatukana. Waanobishumurura nooza hi? Waanobishumurura orikuza hi? Reka nkwosye! Kamariza, reka nkwosye! Maama, tinye. Naaza kukwosya esente zangye. Omwana tokariira waatandikire kwiba. 5000 yangye yoona kugikwata. Iwe Mwirima. Reka nyije nkwosye okireebereho. Mwirima, noyenda kwosya omwana w'omushaija? Muka Kasimari, na hati okindiho? Mwirima, oyehindwire ki akyari aha? Oyehindwire ki? Konka nonondaho ki? Mwirima, oyehindwire ki? Ka waarengyesereza mukazi we, ka waaba ekindi kintu. Kamariza. Kamariza iwe ori nkahi? Omuka nibakweta. Ziiheyo. Nyabo tinyinemu sente. Nyabo. Waaba oine ezindi ziiheyo. Bureka. Bureka ahansi. Waaba oine ezindi ahu oziine ziiheyo. Nyowe tinyine sente, watwariramu n'ezangye. Oburengere bwa nyabo wabuhezaho. Ndiyo nindya amagoba gangye. Wahurira? Ndiyo nindya amagoba gangye. Capital wagihezaho nyabo, banza oreke oburengere. Reka n'esente. Reka ahansi oburengere, ninza kurya oburengere ahu ndaremerwe. Toine nshoni? Nookorera owangye nyowe ninkukorera. Ihayo akashaho ako. Nyabo nkwata mpora, nkwata mpora. Ziiheyo. Wabiire shi? Fundura akashaho ako. Nyabo, ndi omushaija, nonkwata gye ke. Nakugira ngu kakomore. Nyabo sente tezirimu, tezirimu nyabure, tezirimu, tezirimu, tezirimu. Tihaine ahu oine ezindi esente? Tinyine. Obwanda wabuhezaho, egi ni capital. Oija ogaruke owangye ngu nooza kwiba abaana. Torikuza kubibona. Capital yoona yaagitwara, n'esente zoona yaazitwara. 50,000 omara kungiire kugisya, okumbona bwine. Reka ndye amagoba gangye. Kamariza, bambe garuka tinkuza kuteera akishiki kangye. Isho reka kutiina. Kamariza, omwishiki wangye omurungi. Ija, ija tutaahe. Kamariza, akishiki kangye garuka mwana. Omwana akayamubonabonesa. Kamariza. Kamariza, rugayo tinkwenda kukuteera. Ija tutaahe ebyo naabireka akishiki kangye akarungi. Tinkuza kukuteera naabireka. Kamariza, rugayo tinkwenda kukuteera naabireka. Reero n'ekiti naakinagare. Tinkwenda kukuteera. Ija tugyende Kamariza tindakuteere. Ija mwishiki wangye omurungi. Shi ogwo omwana mukorere ki kureba ngu yaikiriza? Kaana k'ibanyi garuka garuka, iwe kaana k'ibanyi garuka garuka. Tinkagaruka wambehera ngu niiba sente kandi ntaziiba. Mbwenu reka ngyende nshange mama wangye. Mbwenu reka ngyende nshange mama wangye. Sho yaawe Kanyantobe ku aragaruke akashanga otariho, mazima naanyita. Bambe garuka tinyine nshonga, iwe kaana k'ibanyi oreke kutiina. Iwe oine omwana kwonka noshusha otazaire. Mbwenu reka ngyende nshange mama wangye. Kwonka ku ndiba nafiire nkafeera aha muhanda. Otaryesiima nyabo reeba niiwe ozaire. Mbwenu aka kaana katoora hi? Ishe kayaaza kushanga atariho kananyita. Hati nkarondere hi? Barashanga atariho ka nibanyita. Omwana murondere nkahi? Katoora oku, katoora nkahi? Kemitooma ka naashoberwa. Washoberwa ki? Noomanya ngu omwana atakareebekire? Na hati takareebekire. Mbwenu shi hati eshaaha ka zaahwa akabwire aka ntarikumureeba. Konka naaza kwija, reka kutiina. Omwana naaza kwija, hati naaba ari okwo ariyo naazaana, eshaaha yoona naaza kugaruka. Kemitooma ishe ku ariija akashanga atarimu ekiro ka nibanyita, ka nindaara aheeru. Huumura, huumura kureka iwe eki araakore omwana naaza kwija atiinire. Aze nk'omu kiyungu nanka enyima y'enju agwejegyerereyo. Iwe nooza kushohora mpora oyetooroore oze omu kiyungu oze nkahi? Nooza kumushanga omwana atakaabura naaburira hi shi? Mbwenu shi hati ku akuguma abuzire nkora ki? Yaaguma abuzire otakitiina. Nituza kuronda agandi amagezi. Na yaaguma abuzire otafayo nituronda agandi amagezi nitureeba eky'okukora. Kemitooma. Huumura. Konka naija. Naija huumura. Omwana ezi eshaaha, omwana muto. Naija, naija huumura. Naaza kwija bambi. Nayebare. Nenki? Waaba ki? Haza sho ku ariije, yaakubuuza Kamariza, ogire ngu yaaza aha iziba. Waahurira? Noohurira eki ndikukugambira? Haza mbwenu waahunama tinkuza kukugurira oburengede kandi naanye niinyenda kukugurira oburengede. Waahurira Nayebare? Ku arakubuuza ogire oti yaaza aha iziba. Kamariza yaagyenda kuronda maama weeye. Otagaruka kukigamba ekyo. Waahurira? Iwe taata ku arakubuuze ogire oti yaaza aha iziba. Kandi ku oraagire ngu yaaza aha iziba ninza kukugurira nk'oburengede bwingi. Noomanya na twa tuntu turiya otu waabaire nookunda natwo ninza kutukugurira turiya. Waahurira? Iwe ku arakubuuza ati Kamariza arahi omugire oti yaaza aha iziba. Waahurira? Nooza kumugira ngu yaaza nkahi? Yaaza aha iziba. Aha! Waahurira? Iwe omugire ngu yaaza aha iziba. Kamariza. Kamariza iwe ori.